er snjór úti og við erum búin að fara í yndislega veislu. Búin að gera fullt af frábærum hlutum í dag. Búin að borða mjög mikið að góðum mat. Ég heldur sig bara mjög ánægði með þetta allt saman. Búin að fá okkur gott að borða og drekka. Búin að spjalla mikið og búin að fara til djúpt í umræðu með þessu. Ég held að það sé alveg búið að opna innan fyrir einhverja rási bara sem það var ekki búið að opna fyrir aður. Getur gert eitthvað á þessu? Drag my heart to Jericho.